Халикон Гузалинолар, козуксне пан заказом корчкамыз. Жудеям зор заказ кепті, қарайла. Мана такой шикарная досточка. Куснен по чорасыны. Куснен по кичкирок кускен бунна. Неч пульга алды, куснен ба? Кичкина сон. Каталга нахча? Каталга найти. Так. Мана шынақа, озгина вот такой шуршавый. Ичкен нарқы 75600, каталық 12000. 12000 каталық нарқы, 26% скидкада 72000 екен қызлар. Мана шынақа сор. Так, материалы. Волокна пшеницы. Ух ты, полипропен. Так, 45% натуральный екен. Разделочная доска. Размерлары 32-ге 5, 28-6 и 0,3 мм қалынлыгы. Интерьерге ам жүдем чырайлы украшение болады. Потом, beauty blender, то есть спонжик, машинақы чырайлыкіне идиште киген. Артикулы бұны қызлар 91-02-43. Потом, өзіге мамнақы чырайлы румяна, а заказ, да? В шариках. Чудем чароли. Цвет тоже персиковый. А бума узумда. Машнака офигенный хайлайтер. О, сейчас мы? Она карелия. Чудем чароли. Цвет так. Цветы. Оригинал, да? Немножко бежевый рок. Юмшок рок, теплый рок. Камера, да? Унчалик берлмаген. Катта палетка анча гиетады. 64-34 грамм. Почти битта пудрадай. Так. Пятна водитель. Маска. Нечто за заказ? Нечто за заказ. Битта созвони. Хамас, венге собор деген. Потом. Чага сибирская. Намадисыз бұха кадар? Бу, біләс маң бұны оқып чықтым, да? Розы көп нәрсеге. Именно маң, именно шынысын озымге заказ кегені, маңда ікіті болам бар, бір еш. И 8 лет. Бу подходящий брешь там екен. Хама кекеттерке. Хама нәрсеге. Вот иммунитет поддержка, вот шамоллашке ям. Көп нәрсе. Оқып чықса, білшады қызлар. Бітелап қарып. Аха, көрлеріме болар-болар үшін жүдем керек нәрсе екен. Без ойлыге кетерген нәрсе. Так. Бұны алоқыда оқып чықш керек. Но түшіншімге қарекенде иммунна. Иммунитетті көтарады, шамолышларын олдыны олады, хамды антибактериалын болшы шарт бұл. Бұлсы сичқандай. Батон. Соч остыршыға, ұзымға. Да, мұны бұл биосилиникасыдан. Соч остыршыға, үлдізлерге мұны ұзымлық бойшы? Үлдізіге сұрттар екен. Бұны қырамы. Демек, ювиш керек емесін екен, доғыры ма? Именно, ұзымызы қызыла бұны тәкіліп қылды. 30 мг. Артикул 202-638. Ана, боллардың біттесі кіпілді. Қаттасы. Дальше оламыз. Мана бұл. Бритва. Бритені станокты 3-те, 3-те болады. Бұл нагаразовый. Айнан женский. И мана бритваны головкасы да алоилі полоска болады. Разражанияларын сразу снимать қылады. Успокаивающий эффектке иге. Сіз переживайте қымесіз оның кейін. Бұл жойларызды гнайнич оқылар болмейді. Үзім үшлеткенім үшін бұл сапар мана яна закат қылды. Аха, клиентке ам өзізге ам? Өзімге. Өзіге. Бұл клиенті бальпоп көші ам өпкі қазыр барамаса. Аха. Бұл қазыр ой өзім үшлеті бұл? Қазыр келді ең амыр. Да. Ойықлар үшін. Так, үшлет адық сенеті. Порошок кімге? Сатаман. Так, альпийский луга. 1 кило порошок, битта пачка, 800 грамм болады. Бұл 3 кило простой порошок құйырады. Концентривіні озгені, озгені да олады. Утларды қады кеп тұрады. 322 артикулы. Бұны зор жойы қызлы. Биоразлагаймы. Яқшы чаймаген тақтырыздайым. Узы ең бұл кетады. Сіз переживайсыз қымесіз. Аллергия бермейді ұмыман. Парзантларызды, чақалоқларыны, қама кейімларыны. Бен олы ювішчін и экономичный, и безопасный. Так, гель для профилактики устранения и устранения засоров. Мана бұл раковиналарды оқымай қойгенде, хаманарсы мусор еғіліп қойгенде, құйып тұрып, құрмалар, трубалар тозалы башке. Заказ берді ма, өзіз олдыз ма? Заказ. Заказ. 30-244. 60 қой скидкада бұл қазір. Ух ты, зор. 650 грамм. Так, бұйын қатасыз. Дальше.
Для духовки плит тоже заказ. Блин, бляслер, был супер харби, тайюль кшиге, мана бдом фаберлик шарт, да? А устранение за 40 на курсатизм? Да, устранение на курсатизм. Да, мана бу, даже 100 чилярды иртып, 15 минут так хамасы за 40 лэш тозалып тышар икен. Для окрашенных волос кимге хуснепа? Буян заказ. Так, чунки боялген сочлер особый уход талап кылады. Буны ювгеннен кейін сочиз ранге окмайды. Ранг мустахкем ушлап турады, кызлар. 400 грамм леге 13-53. Мазақы бишлеттесла, хай, хар сочлерин чайгенлеринде, ювгенлеринде, сочлерин янги боялгенде ялтырап турады. Батан калас, буду заказ. Да. Молочко, курок юзлерге, макияжларын етчичун, юзы тазалаш учун. Потом, дневной, ночной, 30 плюс, вокруг глаз и совун. Дель сапоны бу, 94 поиз, натуральный, итальянский матикладеге. Совун. И Глориус, победительлер. Атара, мужской, айнан, парфюм, 100 грамм, кызлар. Буны артикулы, 32-55. Вообще шикарный. Келеши амзур. Аха. И 100 баллы заказ, кызлар. И көріп тургенлайны хаммасы, игасы бор. Да? Ботаниканы фақат игасы юк. И то бу игасы топлып кетеді. Уге итче еді бор менді заказ. Хаммасы юлда. Аха. О, 18-та купон, 18-та ютуклы нәрсе олады дегенім. Қызлар, сілер хаммаш, шынақы нәрсе мазақы болышты қоқласаларың. Сілерім скидкалар бұран олышты қоқласаларың. Каналымды азаболыңлар. Обязательно лайк босыңлар.